Kita percaya syurga itu ada dan nikmatnya luar biasa. Kalau kita bertanya, untuk apa syurga itu Allah Ta'ala ciptakan? Untuk siapa nikmat yang begitu banyak Allah Ta'ala sediakan akan diberikan untuk siapa? Jawabannya, al-jannatu wa na'imuha. Syurga beserta nikmatnya syurga. Allah Ta'ala mendahulukan pemiliknya hanya liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Pemilik syurga Allah. Allah akan memberikan itu syurga dan nikmat yang ada dalam syurga. Apapun jenis nikmat yang ada di dalamnya. Hai tapike, nyang ka lheueh meutuléh lam kitab na kalimat nyang hana teupeue makna. Nyan nikmat-nikmat nyang na dalam syurga macam model, lam syurga nyan hana tamah peugah. Taneuk peugah lagée lam filem, syurga kan filem. Lagée lam filem juga. Kon! Filem nyan pura-pura syurga biet-biet. Lam syurga na krueng. Ié lam krueng ilée ho nyang peureulée geutanyoe. Maka leubeh lam filem. Lam filem Harry Potter hana meunan. Nyang filem sihé. Akhé bolak-balik meunan jih, ngon bin salabin hat kon. Bak kayée lam syurga ukeue wateuh boh miyueb. Man pat timoh nyang keu nyan syurga. Aneuk ureueng deungoe keu mumang. Meuseu tapeugah, ilong niat lagée nyan, nikmat lam syurga hana kuat patéh. Bang, bék that teupaksa, kuat habéh pikeran nyoe. Neukira aju, droeneuh meunyoe nyan hana patéh, berarti droe hana dalam. Nyan keusimpulan. Bék ilée tapeugah geuneuk rasa nikmat lam syurga, nikmat han geupatéh, berarti ka hana roh geuh nyan dalam. Peue tapeugah buet droe teuma nyang hana roh geutanyoe dalam. Nikmat lam syurga nyan luar biasa. Geutanyoe bertemu dengan siapa-siapa mudah. Bahkan 7 hari yang telah diciptakan di dunia, hari itu akan Allah Ta'ala berikan kembali kepada penghuni syurga yang sudah mendiami tempat yang indah yang neubri lé Allah Ta'ala bagi siapa yang berhak menerimanya. Nyang ka lheueh geupeuteuntée lé Allah Ta'ala. Sabtu, Minggu, Seunin, Lasa, Rabu, Hameh, Jumat. Sabtu geupeugah aneuk jak ba ma. Artinya na lapangan, sabab tapeugah ma kan na aneuk lom. Peugah aneuk na ma, kan leubeh hana teumeuho jak. Nah, artinya kita berhak menerima sesama manusia. Na lapangan duek-duek khém-khém nyang peugah cerita haba jameun na. Ha, peugah cerita dia na tabeuet bak kupi nanggroe. Ha, nam pajoh bubur nyan hana ibu saka. Ha, ideh lah peugah ada nyan. Ha, tapi insya Allah na saka tadi. Ha? Ha, oleh nyan na meureumpok kupi phét. Ka han sép tatamah saka. Ha, dudoe lôn boh saka, ka lôn boh gula. Na lah cerita-cerita. Ya, dan nyan, insya Allah Ta'ala, memori nyan dikembalikan. Ha, sabab awak lam nuraka nyan dideungoe ureueng syurga, ureueng syurga dideungoe lam nuraka. Tapi hana pat bantu. Ib-ib nyan deuh, sabab hana jiôh-jiôh that. Bintéh sabab sagai. Blah noe syurga, blah noe nuraka. Toto. Ha, hana saboh inoe, saboh tujoh that hana. Ha, sabab lingkeue blah déh syurga, tinggai inoe, blah noe nuraka. Naudzubillah min dzalik. Maka nikmat dalam syurga geupeugah nyan tanyoe dalam syurga na taéh na. Pajan taéh, nyang galak teuh. Pajan galak teuh, nyan teuseurah bak ureueng galak lah. Sabab hana meusigoe galak. Tanyoe galak teuh taéh, ya éh ju. Mai goh ni éh, goh hom ni. Kama geutanyoe pat, kama tanyoe pat kama droe teuh. Nikmat di dalam nyan kiban, nyata geutanyoe. Na le geubri nikmat lé Allah Taala, jai that-that. Dubna jai, sigoe gantoe bajée dalam syurga, 70 lapéh. Sigoe thok bajée, 70 lapéh. Tapi, leubeh phui daripada seugeunggam kapas. Nyang ka hana bayang kah? Dari peue mang geupeugah bajée? Dari peue geupeugah? Beuneung peue sehingga 70 lapéh ngon gapeuh saboh reugam, mantong geuhon gapeuh tabandeng ngon pakaian 70 lapéh. Kadang meunan tan, nyang keu nyan kupeugah bunoe, meunyoe keu nyan hireuen teuh, berarti tanyoe hana i dalam. Nyan gohlom nikmat laén. Remote control dalam dunia, bak jaroe. Na lah lawét nyoe, pura-pura. Pi mahai. Kana bak pintoe, puna ni pintoe awak nyoe nyang awak nyang ibuka keudè raya-raya, bak market, bak mall na. Teutrok geutanyoe ban deuh ureueng teuhah aju pintoe keudroe. Ha, na ureueng nyang ban-ban trok hantom geuh nyang kacak-kacak meunan. Ha, geujak peuhayang pintoe. Alah hana ureueng peudiyue teuh ban-ban na pintoe nyan. Nyang geuwoe u gampông geupeugah 7 uroe 7 malam, pat nyang na nujoh nyan geupeugah. That gura pintoe nyan, ikei lé kuteugon gunci katang kutupat. Kok le peue? Nyan ka pura-pura. Dan nyan kan gambaran syurga. Itu permainan dunia. Di dunia mantong ka hireuen deh. Na pintoe rot pakai remote. Ha, meuinoe lam donya kana dan ataupun nyang ngon sidik jari, ataupun peuhini goe na. Ha, jak yak ngieng ateueh pintoe, peuleumah igoe sineuk, ha. Nyang salah igoe tapeuleumah, bèk han teuhah cit. Ha, sabab icok warna macam lah, hana teunoh itanyoe nyan. Ha, ngon kecanggihan dunia. Tatheun jaroe bak kran iteubiet jok ié keudroe. Meunyoe ureueng hana geunoh, geuplueng, geupeugah ka reuloh kran gob. Nyan bèk na peugah tan, kadang roh droe lam kawan nyoe nyang khém-khém pasti na keujadian. Entah peuduek jaroe nampak itu dia deh kuih ho, kan cara nyoe. Pam tiga iya tu kontak ke macam tu. Ya, ya, buah lagèe nek-nek tanyoe, masik-masik tanyoe keujak keudéh Mekah na. Mai Mekah ka maju idéh. Ha, itaromo gohlom idéh ka. Ha, itaromo Mekah meuta lagèe awai. Ha, meunyoe Mekah biet-biet ka maju. Peuleueh lampu ngon kartu, buka pintoe ngon kartu. Nyan deh nek-nek tanyoe teukeujak keudéh nyang han geuduek buka pintoe. Hana nunji. Ha, nyan teudampingi ureueng jak umrah nyan patah teutakée. Ka geudua, ini dua, ka geudua, tah, tepo, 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 tepo. Ai misi-misi gampông, teupeugah bèk neujak, kamé kui tu. Ha, kalau kubloe nak kubeureuh pai, kamé. Keuneuk jak eu teuh. Keuneuk jak bak Rasulullah, ka geutaba, trok keudéh, meususah geutreuk. Até geuék lép geukubah tilok. Geukira gobnyan ék reunyeun. Leupah gobnyan watèe ka tinggai tilok nyan pat. Nyan biasa ngon. Pajan an geureumpok meuratéb gadôh geuceurita-ceurita tinggai tilok. Dah nyan hana tapeugah sapeue. Nyan tapeugah beungèh geuh. Kartu lam, kartu pintoe, kan tipèk jih sagai. Keubahagian hana nunji. Agak dua ka poh 3 malam nyan, agak dua. Puah hana éh lom. Pane na hana ibi nunji. Ma wala éh na gon nunji. Pakai teuka ureueng ka lheueh kan. Ha, awak jih na, kamoe nampak éh, ya. Ka geucrôb inan ateueh-ateueh keu bilék. Hana ibi nunji reuneuh, nyan hana ibi. Kartu na ijok, kartu peue? Nyoe kartu lagèe nyoe. Oh, na peue? Keupeue memang kartu nyan? Bomé keunoe. Ka geujok kartu nyan, ka tapeuduek tayong ka teuhah. Boh ék tapeugah haba, ku ka poh 3 malam. Neutamong u dalam nyan éh jukuk deh beude tapun peugah. Awak lé nyan ka leupah u dalam. Trok keudéh u dalam, nyan ka hana geuteupat peuleueh lampu, ka hana geuteupat peuhu lampu. Ka dawa lom. Ka tacok kartu, ka tacok lom. Peuhu lampu. Nyan pat tapeuleueh teuh. Hai neutarek kartu ngat lé lampu. Matra na kutupat kubah ki. Ka dawa lom ngeudai. Taneuk cok kartu nyan tapeuteubiet u luwa han tajeuet keu dawa. Lampu hana geuteupat peuhu, hana geuteupat peuleueh, hana geuteupat peuhu. Geuteupeue kheun, lam syeuruga teungoh kiban. Hana tapeugah lé teungku lam syeuruga. Lam syeuruga teungoh tanyoe watèe taneuk jak éh, ha. Geupeugah dalam kitab, ha, kitab Na'imatul Jannah, ha, bermacam-macam nikmat nyang na lam syeuruga. Nyan gorden lam kama tanyoe teungku éh keudroe, ya. Nyan teuh éh meusaga. Gorden lagak, gorden kamoe tuthon. Tinggai ni nyan. Tinggai peugah, gorden treun. Treun nyan. Lagèe mata uling. Ha, nyan uling nai. Ha, ya peugah, uling buka pintu. Nyan beungèh, hana jan kau buka. Ha, tapi dia hana meudawa. Ha, hana meudawa tanya. Cukup dengan bahasa, ngon niat até. Na ureuëng teukeudi keubah nyang lagée-lagée nyan, na teuh nonton, na hana sang ni imam na, pane mungken lagée nyan. Ié krueng ijak ho nyang teumanoe keunoe. Nyang itu langue keudeh, nyang ié krueng ijak keudeh. Jadi dari wang keunoe, ié krueng di wang lom. Krueng sapo-sapo geubi lé Allah Taala. Nyang yub kama tanyoe nyang krueng. Iyup ranjang geutanyoe ié. Leubeh bak akuarium. Galak-galak tanyoe lah. Maté geujok nikmat nyan lé Allah Taala. Geujok. Keu soe geujok? Liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Untuk mereka ahli salawat. Untuk mereka yang selalu membacakan rahmat dan sejahtera kepada Baginda Muhammad. Maka, memperingati Maulid, meunyoe teukeudi taneuk peugah memperingati Maulid, pakon geukheun bid'atul hasanah? Kejadian yang baik. Karena di dalam Maulid itu adalah penuh dengan kebaikan. Watée na acara-acara Maulid lam gampông, ureuëng anti Maulid teungku, ureuëng anti persaudaraan. Orang anti maulidan adalah orang anti yang namanya kebenaran. Ureuëng anti Maulid adalah orang yang sangat anti yang namanya berbagi sosial bersama. Sebenarnya mereka itu diciptakan dengan arahan entah siapa yang telah merusakkan akal pikiran, akhirnya mereka memvonis dengan bermacam-macam kejanggalan-kejanggalan. Maulid teungku ajang silaturahmi. Meunyoe teukeudi hana tapeugét Maulid, pat na? Meunyoe di Pidie raya Maulid ngon uroe raya. Nyan até Maulid di Pidie, lôn kalon di Pidie. Nyan turun-temurun hingga deungon uroe nyoe. Di Pidie nyan mantong geupeurtahankan ata nyan ata keuneubah nèk geuh. Maulid di Pidie dari beungoh sampai beungoh singoh. Nyan neupreh syedara woe jiôh-jiôh. Dari luwa nanggroe ureuëng iwoe untuk dijak peugét Maulid. Terserah di balik daripada lheueh acara nyan, kegiatan ureuëng na maséng-maséng. Tetapi paling tidak, kita masih mencintai Rasulullah. Dari tagalak-galak keu buet lagée nyan, ngon tagalak keu buet Nabi dan lain sebagainya bak tapeumulia Rasulullah, na ureuëng teungku nyang sadar geuh ngon gara-gara geupeugét-peugét Maulid. Na ureuëng nyang sadar gobnyan daripada kesalahan dengan sebab memuliakan Maulidan. Uroe 12 Rabiul Awal memperingati Maulid Nabi, berarti kita memperingati hari yatim piatu sedunia. Nabi Muhammad lahir dalam keadaan yatim. Sedih that. Meninggal ayah dalam kandungan, tidak bisa melihat, membayangkan bagaimana raut wajah ayahnya. Sedih that. Anak yatim paling sedih lam dunia nyoe, anak yatim yang tidak bisa melihat wajah ayahnya. Tapi beda dengan lawét nyoe. Meunyoe lawét nyoe kana lah foto-foto ureuëng syik di. Meunyoe jameun pat. Rasulullah watée neutanyong mak, neutanyong bak keluarga, neutanyong bak ureuëng ramé-ramé, "Kiban lé hi ayah lôn?" Ureuëng neuceuritakan, neupeugah bak Rasulullah, "Bulée mata ayah gata Muhammad kan? Kok persis ke? Lagée bulée mata paman gata Fulan. Boh idong ayah gata Muhammad persis. Boh idong abuwa gata Fulan. Alis mata, raut wajah, bentuk tubuh dan lain sebagainya." Rasulullah neujak selidiki bagaimana raut wajah ayahnya, bentuk wajah ayahnya yang sebenarnya. Tetapi Rasulullah cuma bisa neuniet. Rasulullah cuma bisa neubayangkan, neusatukan segala bentuk-bentuk nyan dalam jiwa. Tapi hana mengeluh-mengeluh, biasa-biasa saja. Ureuëng nyang peumulia Rasulullah watée kelahiran, ada beberapa perempuan yang bukan dengan Asia, yang bukan dengan Maryam, ha, yang bukan dengan Siti Hawa, ha, ureuëng nyang na dalam sejarah, ha, yang mereka hadir untuk mendampingi kelahiran, menerima, mendampingi kelahiran Nabi Muhammad keunoe u dunia, makhluk Allah, makhluk pilihan Allah, kaum perempuan yang elok-elok, yang ahli-ahli dalam ibadah, ahli dalam iman. Juga ada manusia nyata yang waktu itu ada bersama Rasulillah, artinya kaum Mekah. Na padum-padum droe ureueng inong nyang gobnyan terlibat langsung dalam proses melahirkan Siti Aminah untuk Baginda Muhammad. Artinya ureueng peungon Siti Aminah. Dan ureueng inong nyang peungon Siti Aminah na padum droe nyoe, gobnyan menjadi orang yang sangat mulia di masanya, bukan hanya untuk dirinya, Allah memuliakan keturunannya, bahkan hingga anak cucunya. Alasannya kenapa? Disebabkan kenapa? Karena beliau mencintai Rasulullah. Cuman gak peungon Siti Aminah. Na Fatimah, Ummi Kalsum, bukon, na Fatimah, na Ummul Aiman, nyang sajan Nabi. Nyoe mandum ureueng nyoe, meunyo tabuka dalam sejarah, nyoe mandum ureueng nyoe punya keturunan-keturunan hebat. Zaid bin Harisah, Usamah bin Zaid. Ureueng muprang sigoe ngon Rasulullah. Haya, ya dah tu. Nyan gara-gara neupeungon Nabi. Dan Ummul Aiman mendampingi Rasulullah hingga dengan hari wafat ibundanya. Lheueh kejadian-kejadian di luar logika, Halimatus Sa'diyah neucok Nabi neujak puwoe bak thot, karena na faktor macam-macam nyang han teurimong bak pikiran geuh. Dengan alasan neupeugah bak ureueng Mekah, neupeugah bak Siti Aminah, tapi gobnyan ka muphom. Nyan ata neupeugah nyan ka muphom. Hai na kejadian meunoe. Ha, neutreun Jibril na meurumpok ngon Rasulullah teungoh neumaya-maya, tapi ngon Rasulullah teungoh maya-maya. Ha, meunyoe keanehan-keanehan nyan ka luar biasa dari maya Nabi. Jadi karena faktor hana nyaman, ia neutakot-takot macam-macam, neujak kembalikan. Neupeugah lé Siti Aminah untuk jak jak bak kuburan ayah. Singkat cerita, jaklah. Lakée idin bak Abdul Muthalib, beudôh beurangkat dengan perjalanan yang sangat-sangat sederhana. Ha, dengan bekal apa adanya. Watée lheueh woe bak kubu Abdul Muthalib, bak kubu Abdullah, bak ayah Nabi, neutanyong lé Rasulullah. Sehingga Nabi entak ngon singoh. Meunyoe Nabi mantong na, Nabi neumo sabe trok keunan. Nyang raya that neuklik Rasulullah watée trok u Abwa. Nyan sabe-sabe Nabi neuklik. Baka Rasulullah wa baka man haulah. Sabe-sabe meunan bahasa. Di saat Rasulullah menangis, maka semua orang menangis. Neuduek Rasulullah pucat. Pucat muka. Tho bibi. Neubayangkan kisah pilu nyang teujadi bak droe Baginda Rasulullah. Watée trok bak kuburan ayah, cuman neubeungah sagai. Lé Siti Aminah, nyoe pat neuh teumpat ayah gata. Rasulullah umu 6 thon lé, kiban lé umu 6 thon putra neuteupeue, kan glah that SD. Neubayang lé Nabi, macam-macam lah. Watée trok keunan cuman batu nisan nyang ada. Neuklik Rasulullah, neuwa batée jeurat, neupeuleueh-peuleueh. Han woe. Watée neupakat woe lé Siti Aminah, neupeuenteuk-enteuk. Enteuk mantong mak tawoe mé bahasa tanyoe. Neuéh Rasulullah, neucurop ateueh kuburan ayah. Han seudeh. Berarti tanyoe hana lé peurasaan. Meunyoe dubnoe kejadian sejarah singkat nyang teujadi bak Rasulullah, geutanyoe berani berkhianat, maka siapa kita sebenarnya? Tolong jawab secara jelas, kita berpihak sama siapa? Berat. Karena Nabi teumaté, watée neupakat woe lé mak, woe lah. Kheun bak Ummul Aiman, tawoe deh. Bèk malam that trok. Jiôh Teungku Meukah ngon Madinah. Jiôh. Neujak lam uroe tarek. Makanan tan. Hanya kepingin untuk melepaskan rindu, tetapi bukan berpelukan dengan ayah. Cuman melihat, memeluk batu nisannya. Woe sinan trok bak Abwa, Aminah kureueng sehat. Neupeugah bak Rasulullah, "Neuk, tapiôh siat jeuet, jeuet." Hana bantah-bantah. Treun Rasulullah ateueh unta, neuduek ateueh tanoh tanpa alas, ateueh aneuk nyan. Beudôh Aminah neulakée izin untuk neuéh dalam lumueng Rasulullah. Rasulullah kecil, Muhammad kecil. Usianya yang 6 tahun lebih kurang. Neupeurubah rhueng Siti Aminah tanpa alas. Artinya hana tika, hana gasoe. Rebahan, neucok ulée Siti Aminah, ulée nyang mulia, baginda Nabi Muhammad, ayah bundanya Nabi Muhammad, neucok ulée droe Siti Aminah, neupeurubah dalam lumueng Nabi. Nabi umu 6 thon. Neukalon lé Rasulullah, mak neuéh dalam pangkuan geuh nyan. Ie mata Siti Aminah meuléng-léng, iteubiet rot uneuen, iteubiet rot wie, membasahi pipinya. Neutanyong lé Rasulullah, "Mak, pakon neuklik?" "Hana lôn klik nyoe." "Man iteubiet ie mata goe, Mak?" "Ha, lelah, bahagia lôn nyoe. Lôn ka lôn neupati janji lôn ngon droeneuh." Ummul Aiman paham dengan keadaan yang ada karena gobnyan ka dewasa. Nafah Siti Aminah ka mulai brat. Demam tinggi. Neupeugah haba ka mulai jiôh, ka mulai lhôk. Su nyan ka lhôk di dalam. Karena nafah tertekan. Neucok jaroe Rasulullah lé Siti Aminah, neucok jaroe neupumat bak mie. Neucok jaroe Siti Aminah, neumat bak muka Rasulullah. Nabi pih ka neuklik. Neupeugah, "Muhammad, jangan engkau menangis." "Hana lôn klik, Mak. Pane na lôn klik? Man pakon si aneuk geuklik? Sayang lôn keu droeneuh, Mak. Gara-gara lôn ka hék droeneuh." Neupeugah lé Siti Aminah, "Wahai Muhammad, kalau seandainya aku masih pulang, kalau seandainya aku tak kembali, aku telah puas. Lôn bahagia nyoe ka lheueh lôn intat gata keunoe u dunia dengan izin Allah. Dan utang lôn dengan gata ka glah, ka lheueh lôn jak peurumpok gata dengan ayah gata. Hai aneuk meutuwah, semoga engkau menjadi orang yang terbaik. Sebagaimana yang lôn deungoe watée saat lôn meungandung." Watée nyan kheueh Siti Aminah neubuka cerita. Dari buleuen keu buleuen neumeungandong keu Rasulullah, dari buleuen pertama hingga Rasulullah lahé u dunia. Baru neucerita bak Nabi Muhammad. Neupeugah buleuen nyoe trok ureuëng jéh, buleuen jéh trok ureuëng jéh, neupeugah mandum. Rasulullah neudeungoe nyang neupeugah lé mak. Hana treb kemudian, Aminah pulang menghadap Allah. Neuci bayang cara meudoa. Woe bak kuburan yah, gohlom trok u rumoh, lam perjalanan hanya ratusan meter, jiôh ayah ngon mak, jiôh kuburan, mak geuwoe, Siti Aminah woe ngon Abdullah, baru padum reutôh meter woe. Baru baét jak, gohlom trok Meukah, gohlom trok woe, meuninggai mak dalam perjalanan. Soe po até nyang hanco? Kon meureumpok ngon ayah, meureumpok jeurat ayah. Pelindung Rasulullah hanya Aminah. Dalam perjalanan pulang, meuninggai mak. Lam lumueng droeneuh Rasulullah meuninggai Siti Aminah. Rasulullah melihat ibundanya meninggal di depan mata. Neuci bayang kiban hék proses pemakaman. Dan soe nyang tanong, tok dua nyang na tinggai ureuëng. Ummul Aiman nyang dewasa, Rasulullah sedang terpukul jiwa. Rasulullah antara muphom dengan hana muphom. Tapi, ka lagée nyan, neupeumaklum lé Allah dalam jiwa. Ummul Aiman neucok tika bagah-bagah, neukueh kuburan ala kadar, ngon kayée-kayée nyang na dalam anoe nyan geucungke ju. Nyang neuklik Ummul Aiman watée di saat Rasulullah ingin mengangkat jenazah Siti Aminah geuneuk pasahoe dalam kuburan. Nyan neutham lé Ummul Aiman, "Muhammad, aku mohon, lihatlah ke sana, jangan engkau memandang ke sini." Pakon meunan, Bunda? Bék ka ngieng keunoe, keudeh ka ngieng. Bék ka kalon keunoe, keudeh ka kalon. Rasulullah maté. Hana ngieng ateueh kuburan. Ya Ummul Aiman, meunyoe teukeudi Rasulullah neukalon ateueh kuburan, watée jenazah Siti Aminah geupeutamong dalam kuburan, kok han geubi. Kana aneuk miet ikheun bék neutanong mak lôn. Takot keujadian lagée meunoe, paki, sedangkan Ummul Aiman hana pat neumusyawarah. Bantuan Allah Taala, lam gaséh sayang Allah, mudahlah urusan. Tanom, ka seuleusai, beudôh dua neuwoe, neujak lhée woe dua. Watée ka trok keudeh u Meukah, singkat cerita, neupeutôk-tôk pintoe Abdul Muthalib, neutanyong lé Abdul Muthalib bak Rasulullah, "Muhammad, aina ummik?"